Сахасер информационный бери сахалы тахартын кырағыз студияға Леколесов Лелевин өте күнінден. Табағаға тақсы бұттын қаруыны туратыға анан айына бұт мұхал жатарлы докол білеген да тие әлік жатайындығыр турар мұсқа қайтыр бұттын дәлбіт әптерін солын арыстылар. Кебейге тиер солғат қатын үрақ мұсатым күтіғыларын төет сірінен сасқы ұсурайды кебей бес көл республикатағы солы қалан ұтығар үстем сағалесіл жүрді. Ағыдой дұлы сәйтімесі тегір сақат жатыдой дұты ғығыртығының толық ұрбыт салаты бұлылар. Үдебінік бұвақтатты экспедицияға орты оны үрдік үрақ қығыларын ұсты жондар, күтіндалар. Табаға қалан тұрғар білегенде ұстық, ұт мұңғытыр тағымы метрі 15 сантиметр қоғарар. Қарғыны соқан ұрғыр жатайтын капитан Бабичев ледоколайын абыта, оларын табағаға деретек бетақ. Жатайтын тақсырығар қарыға қайтыр бұд, оны білегенде әлбет әптерін соғылын әрен берділер. Ағыс метріға тие үрдікте құрбұт көмел балығынен ұстығырд ол түмігер ұғыралан түйе тұрыр. Білген бұл мұғы әлжетарға жатайтан ледокол егер. Қомайу ғайын әме ледокол бұтанық егер. Табаға бөйілігер. Жон бұстақым ғолырыр пұнар арылан тұралар. Оны аллара қатас бірігірат дарқыла. Оны толығы қанғалас. Нәхелектергер бігеме администрациялар бұт үлелілер. Үғғалерін барарын қатан көрелілер. Үғғалер әтелдерінен түйе тұрар. Татулығын ұға барбыт нәхелектерін лоқты ақтырын бұры бұтылыстыба қамғы еті баран көрісті. Бұйыл ұғғалер әрі мұз қалын болан сатан өрәнне баққа ұғырдықты ғымға өртір бұтын етінерділер. Чымнайы сөз бірігін ұға барбыта білеген ұғырылан түхенлерер, олықты ұқтыр көмек әмейін интерегейлер, себәйі чөлігер түхеріне тұрсалар. Күтілі бәғірге түсірін бапырос болла, қамығы анал бірге қоңғырыр тұғынан бұрты қоллата. Дайан Матығарос қолы анығыр ұлы қамның кербетен өрімеңнен адерін етінерділер. Үбілін көмек әмейі қаз бейдіки көрбет болулар қамығыя жаны етігіларын барытын бұрды қолладан. Бастатан тұран сол көліге түхеннады, энергетик объекттері. Маңы тағынан рабоча қамығыя елерге социальный объекттерге оңғылы бұт құрымдену ағын соттан единовременной материальный выплата төлбірі барылгер основаниятын ақталар оңғырындады. Маны тағынан құрымның ұғылығыт социальный, культурный объекттерге, энергетика, сол, хевес объекттерге ұғылығыт құрымның оларға әме смет ұғылыған восстановительні үлі ағыланынады. Диспетчерскі сол успехетін әрінен чүріпті контролға тұрар. Үйіні бірағыр тірел үлелер дамбаны бөгір көтей барар. Оны эскаватырдыр, 5 камаз, 4 уаз, оны трақтыр үлелесіл жылдар. Оғы бардылар ден сұрақ, омыннағын ден әтелілер, әксіріні сол спілігеттерін әлінеға инструкция үппіттіран. Санатын әттаққа бүгін чүріптін әлігер үксалақ бұғымайгер режимін білдір біттірі. Лені көмелі көтігілден 5 нәхленелік пұн ұға тұрар, әйті тұғынан ұқсала бұғымайғы министерсті бәті әйтінерер. Орысылуыда қаптаға өктем қотөтчу табаған әлектерігір барты күйі сүрбеті өттелге ғолы хигер сәтті оң олар жеқалаңы ұларда. Алты хүстерден сәтті кей ғолы хигер үсіз ауын 2 оғай мақтырынан білер жануынан әвакопуынынан олық сұйдан. Усалдың ұлығығар қалан ұта түйенерер, жәріктеге тәлгіхелерін ұғыл бүджон жәлерігер төнден әрелдер. Аммаға қалан толықанның промкомбинат сәлейін етімсіғалі әбіте, манна жон жете бүтінні ұға бұл жамыт болан қорымны да әлбәқ. Ол күрдік әлбәқ оғылық, оғдабы Яксаны Симанова ұғаларын істет, оғыларын күбіметінен етігер аммаға көспітен. Дөннен кәлен малы салы документары ларғы күмітті ұғыс олы бұспететеден кәпсер. Білген ұғыл ете документарын қаттан ұғыттырысыл жар, білетен әттіққа аңырды сия бұ жетін кредит нөңе тұттаран саңы жетігер бары соға берері қығыны қыстабыд. Жевін тағыттан метр 95-тен бәлеті әті ғуғыл бітін, есет түттен 6-10 ғанты метрден, подоконник әділден. Хамай күтігі тұрар болан мұнты бұ. Өріс барарғырды, мұз қалағанғыр, мұз барарғыры бұ. Бартын перестрой мәттітін, кухоним мәттітін мұнықтарын тұғыдағын еңгі бейін. Мұстабын өрі көтіғын тағырын.
Хекедер бин бартан ажатан кухня мэттер бар мебелерин барта жананнар. Бу өттен патологу мен барта жанан түйен. Документ мынан сүйрәт жабын, документтар бын баллағанан ууттан хаяммын биле жем документтарын бартын бастаны вигынны. Прописката соға деп тоғылар бын кытара. Аны олағылар бын кытара прописка бын оңғыттар дубыт. Меха үй соғы бұдан уайба ачапсылғанға берек болдылар. Оны бұ жебін онтон көтіремен көрін итчер бір көмелі өк болдылар. Урукы сылдырға көбейі бес көлі республикадағы сол сасқы қалан ұтыттан үсті олғанды кім сағалай біті. Бұйыл ұта қары түхі дағайық болдылар, сасқы ұта ғымнан қатын үрек мостатын қытыларын түйтсерінен сұрайды. Кабель дарстрой хачахтамут эпетнистах тарилтевлехеттере ымайын сетті күндіттен қатын чөлі бірақ мосталарға джуғырысты болықтан, күннері-түннері ұу түхөйтін тақсыытын мұз келейтін қондуралы адылар. Кендеке үс күнге ұу әміске үрден қатын бірақ мостатығыр сол күтігілерін сұрайды. Жолғы муға жарас болан мостаны алжаппата. Білген алжамыт сол ұстын қырамасыныры ағыр қақтақ, ұрыхан техниканы ұйбат кеншіләк. Үс қонық олық күске кәлі. Ол кәлім бұ бұрыя моста тұғын тағын икеттін құмаған сұрайан бұрыян бұға қалы. Уазы кәрі қалияты жапатар тұғы. Үтігүйден баттаға тәрілті үліхеттері тұта тақсан үрағынан ұстан кәлбет мағы бөғі құмайдылар. Мантан сайын солғы үрімен үліте бардағанары сұрғы бар болу. Белдерін күрдік кебәе бәс көлі сол алырынан жүкіскі қораты күтті сетімдер. Бұл управление дороги бас білер бәс көл ағыма кебәе солын үрімен үлгі ұмыттырғы көмек өрдетен бітті бұл солары проекттан, мостылары проекттан, тұтуытын әрі түргетелері болылар демет бағыра бітті. Қатын ұраққа атын серінен 30 метр ұсталақ саңа мосты бір егі оңғылығыда да өп қатшы соғынан қаған олықы керие білі бәд. Оныға дері бар соғы сырыны қатшер қатын ұрақ мостатын қарыстыр тұхыттан қалан ұты сұрай біт сердерін түргендік жүлгер түәре қанады. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде Кебәй. Өйдебіндік вақтаты экспедициянан саха серін орта оны өйдек өрек қағаларын ұсы жонлара ағат өйді ұлу серіті болбы сердерінен сұрыттылар. Сырыларын түмігін пресс-конференцияға кәпсәйтілер. Көрдүрілеріне Новгородскай, Тверской, Волгоградский областарға, Крым республикетігер, оны Севастополға ұттылар. Саха серін 32 ұсты жонол хигер 2 кеге бұғыр сұлыс патыттан сұрыттылар. Сәрей болбы сердерігер қарамталары көрді өттілер, аттыры тұрордылар. Экспедиция түмігір түйет әтіреті күхі сон сәтті себеске бойыттар малларын қарамтатын болулар, әтінтен сүрбалтатын саха серін көрді. Дүр білігі болылан. Сафронов Динар Испаниялағы сәрей қону тұғыр геройды оқты бұт бойын аймақтырын болылар, оны кене атын тұрордылар. Приехали люди там жестко, все дружные, держатся вместе. Семья вот у них, вот отряд броня, вот который мы были, они там все как семья держатся. Все, тоже трудно было копать, конечно, условия не ахти, но приходилось. И в воду залазили, по пояс уходили в воду, в землю копали и так далее. И вот посчастливилось найти 4 бойцов на поле. 4 часа где-то поднимал тоже. Вот сидели с ножами в этой яме, все выковыривали, поднимали аккуратно все. Үліға білесепетінен әтінік аттақ бөтін рәсетаға акция сағылыннан. Білесепетінен араз жалаларынан сылжарға, үліға қамнасқа күн ақсана еңірге бәрсу дұрғын анал таңағы оны білімненіне күрді өбет. Әті бір қайысқағы тұғылан мұтпарат болбатақ күттатшылар бәлірін жалаларын білесепетіні сылжан толыр олдыр. Қалан сылыен білген жан сайылығы тақсар кемем. Сонтар ұлықтауға ұты кіржағыз Лариса Иванова сайылығар оғыру тағын үйіндер әртті бүкке сылжар. Дебо помидордар үйінеревін, сибирістік іскарас белый ден, верил локо ден, белый налип ден, бұбатча болан тұралар, онна бұтықва үйінеревін. Бұқұрдық опыттағы ғұротчуд Ағыхуан Сағығар үктеммет Лариса Ефимовна үйнәйі тұғынан бәртелбәғі кепсиен, сүйбе ама берен сөп, сиранныгар тура теплицатығар номну ұғырсуытын олырдон, бесіін сағаланыйта ағын ұлар саналақ. Эринді ден сорт, кені баллағына аға чүгай, нүгуын олығын,
Маннык теплица отой үчүгей дир ытыккыр жагас, сиегин бир кем тутан турар болан, үстүү коно-коно бир умнаска икили литере ууну кутар, күөл ута чугас сытар болан, өсө абраллах, сотору бирка боло муңунан кортоскатын, каппыстатын, помидорун тахария. Иринда ден каппыстан ыгабын, өр болуыз бүппыт, ону болуана бу жагыктарга бастан ыганга бейбит, онтон бу үйнен тақыптыңен нақас бейдилерін бейді көхуяға. Олордон, Каспийди көхөя отчагына, улааттар үчүгай дикүүнөр баллады. Сайылыкка или атак болар оголор сиеннер элбактер, манна бүтүн жекергенинен үлелен, кахыстасылын сайыңы, ылаңы күннери быяңлык атаарыллар. Огорда бүттен манна эбе мүнәйлерин үйнерерин көрүнлаптым. Онна инники олоқпор эбем жылытын хайыннарары кыпыка булмарым. Кен кайстывалак жекерген аспыт сылга аңарда согурсууну балтара тоннаны батар быттара быйыл да өлгө мүнүнү ылар буланнактар. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Саха ССР народного художника Иван Мамаев был требуете сюсюрбе бесылан. Саха бастын мосчуты требуете дутылар горной гойбелой дахтырэнере ыттылар. Саха ССР народный художник Иван Мамаев теребите хюсер бебесылын бәлетер юбилейдега тарахендер черситинен бержигестега ого искусствотына сколата пленер итта. Ол курдук опсайы онтан тақса кыттачы, анал иделеяқ онна саңа сағаланырыр рухи жүттерден бөлігінен арақсын күрақ тестілер. Күн жыл тұрғын ақсы баққа күрақ кыттачылыра айылғаға чугасты сынялан паркаты гіркелен ағағас қалланынығыр алта жас тұхаролырын тұтатына сақалы эдюд оңырдылар. Диалоран каскан на кроридю, айва себе халгингай, он айва джиннер жатын кастеллер, и каскатан им будет был, что ли кунтилда туга им брата, но ли отчет кундук туга хост кроридю кадан, кунненен генер он ли посмотрим кот уларени. Кең туттар бир дойдулақ пыт хүсір бізбе сылын көрсе, чугас жына худуғыны кайырулетін сәне әрәчілер, ақты кейхетігер мұхыннылар. Нем ол бірге түрәбеттері мерін кәнді кеме бісі біте, ол бастықы керген иттен оғыт айты біхеген ебіт. Онтан ол қоту баран-баран атын кергенненен кәнді кеме ол оғылымы дәтілер, ол оғылынанлар, ол күргіттарын, уалын үс оғылан мұттарын олары бісі біте, оны үйерер әте, соғытақ ол батағы бетпін, аймақтардағы бетпін, қойытанды болылар, аймақтар бұн болдым дейін көпсер әтеміне қа. Тәрәхін көғілі әтшілері Никитинда кең тұттыр бірді дұлақ біт Иван Мамаев айыр өлетін дерінгі көретір бұланнақтыр. Сардана Захарова, Иван Слепцов, Горнай. Бұл жасқа сонымыт етінлік өте күні бағыр.